Alright, welcome back. Nando mwanchu mulino mwategere ndo nsesuri kigima. Yagende kusanga na intu Gatembe TV Gatembe FM on 2.7 na suburo buli etuani ya Gatembe unamwambia karabu kire kigima tugende kusanga nseme igane ya kane kigima katuwa tebanga asenseme nseme liengambo. Tuwakulire iranga ki ngoba tulege igano musa Bran Gori akurunga ensarimache aiga setwali siasa kidogo asensemeye na namona tuguli siasa nabasai mambia bono namuna tuatia kakulira omungwano ikirigase studio ntobata mange kegima tujikuliria karibu tosangamo kurbono mpaka tuakolire mambia bono Matilda karibu sana sinjira ya bene omo ligirira nabo igomo tegerere ensarimache good morning nakiwa kirenya libale Yalibali bwakire biya wajanga moto kirenkenke abantu baito barwarite abandi bare nyagitari abantu babwata amatanga bakunyakulira na nembure nere nyingirende mato abantu baito bakunyakuri lakini abantu baitombye bali karibu sana igase studio tunyare gusanga ensalima ahirietari awo asinjira ingikirano rietari ane riri abebulu bana bangeta mahumto na tata Brian Nyamoya Goli lakini rieta nkoliera guserieta abantu bamanyete iskari ni ensarimache ki ensarimache aseki bono ensarimache nyima rieteri ensarimache nyima ndaraje wa mangana siasa no musani ntwa no musani nazarete koba twabwate timu gete ko kuchingorora abaisipota amba tukasokia matero abaisike bagusiba le beautiful timete suno kumanyete abakungu babere ensarimache yani ke manyimo gosoro ninje nalengo abune director yege kundi ekyo lakini kala twakole kiskuru abantu bakagenda ino esi abantu bakagenda Nairobi ekundi ekikarokana na ikia soka iga wona karongure na igangure na sebi kipiyana abantu otari oli ko vera se timu eli ensarimache kana gajina jikuliria abachisoba ba form onoli we timu yeji ensarimache ono gotengalia se timu yeji ensarimache bano engineer ensarimache kombogoli kanyo lieteria nalire kabisa ona kana ja ko chikule ejiga ngokwana lieteria anda bada nganyara abantu bajagiro tano munkwano uri ko ndibi minyingo kuri ensarimache ngere ko boli chikura ingo bada lieteria anda mbali ko lianda sande akini ensarimache ba abantu ensarimache kana monta go explain no Brian Nyamoya ni uri ko vera se timu ensarimache kanyara abantu bajagiro soli tomanyete abakungu babere ensarimache ali ninje na kimwara ko bole basubati Duango bole baswati genderende no gotero tu no timbera abanda machi abantu mbara bali ensarimache no bosa igo anwe karibu sana igo kwa bere bono naye kwa bere ensarimache ingine ensarimache ngiyangorosi ndo ndi abakungu gona ngo badebatika ko ensarimache kire bagamba mangana bayikaranze mbako iga bangama anayo kwaganja no gosema karibu sana Brand Gori Nyamoya aka ensarimache na tukusanganira bono mambia mungwana ekero brana gwa soira samangana warura samangana ubusani mirimo yago no bogendia gwa soira samangana siasa nkike giya gusukuma mono kagimo kayigunga inchi Brand Gori na mungwenda ko bomugarai ase abantu ba nyerwari number 1 njina abiru murai after na get 2021 border kana jaka okara Burundi bwana bwe big chikura nchi yake tu aliminyingo main stage ya stage ire yani ngabori ngataka kubori aliyo bochema ni baganda ya emyaka yago nemeke onye oroganda ruwa gondraika praka usmate ga we koire ngora kero gutake tokwe bori ayo top security mo biro na top security ngabori top security minyingo main stage kachoro ko bomura yororo otofuka bantu 300 ngakiru chikurao 186 abantu nabange bange boli gona bokora ikindi bakane ikindi cyago chikura abantu kurumwe ke bantu banyorata 20 abande 30 kana abo murayo boda after meeting yene chikora cya boda bosongo ngo cyo ruchialengi kero chiko chono na hane ngata batanga boli bo coordinator bwa bosonge kakani ya bo coordinator ya bwa advice ambio boli bwa advice so boli top security owe ngata batanga boli bwa advice bwa bosonga municipality kana abo linka bana hamba ibe awanda burayi welisa zibumu nkwana ro kuchama ni abas kana abo na hamba ibere aba hayi bakabu bageta ko burayi kare ka boda iga yanya chisegi chiyange oro bakarigeri na mundu kiyo obwate chikura kekara kwa kiru chikura kwa bere na hamba ibere 620 na bwate forts omo bweta bwate 1200 ade kuna tatore to yo kabere gocha elinda akwanira abana bakonyora kwanira abana boda chisegi chikoleke tulie bakanda ta service yune advisor
na bere umurai yo boda boda kuri 2021 baka ntiri ngakiyegete bona jagete na tigabono ndoche nimbwente mbori chikure chiga konya abantu bayito 2027 na rore challenges si oburai ni obuyabwo oburai na ndenki umurai yabwente gokora kana ari na agambire nagambira abantu aba boda municipality ito ya Busongo kro murai yo kurusi ko evidence ya maite no murai ensari machi no murai Busongo ana arra maskania barai baire ana le kero murai ngakyo bwate wese yo konyo umuntu mino ona kero mwana boda bwate kwanda kwa murusime kero gusiko kero gwiko no murai kana chikuligere lingarana yaya ono nintakeire ekero chinguru mono ekero muntu ura ikaranso konya bana boda abo so konya abantu bandi kaligereri na nkero kina abori Okay. Garona asendo chembwenderete na bombwenderete obuchumbe. Mbio mono sana tutaragenda sisimu iyo bojumbe. Andake ama tukaringa kusine myakiringa kwa bera sikiro geke gose asubotenili wa boda boda unokorera. Sinaru woro because inkol sign kekere ekwende aneke idea ane yo uraiwa boda boda yewe certificate ngere. Yo uraiwa ndo kwera mutinyo na 2026. Nali indi kwa bachagete. Na chagete na gambire koro uraiwa kuru minyingu na chagete 2021. Kana cha Busongo gacho 2022 kare chikura chiku chaka kwaku yange mutinyo kabe. Right, asante sana Brian. Ekera tuko kwanira ebono ay mheshimiwa Brian Gori nyamweya. Nyeribari chache ne bunge. Aino musai. Agatume ward nkigera gwa rambari mpaka kwa rikiruge kega na kyubo jumbe ngego isai. Keronyi mantara chaka ko wori chikura na jete ngara constituency ngajiko sama constituency 2010 ili chama chikayaro se tuanda 2010 egasiyo muchumbe nererie egasiyo MCA egasiyo governor egasiyo senator nererie egasiyo lice nererie kuikomanya ebintu ebiga kogenda ochunguzo omeko yakora 5 feet kero nali gere program we kogenda karo bo imerere bya no babasibate na no musaja kanyakanya no bo imerere no musaja na bakoraki na bakubuli timedili abantu bakotenda nekia bakunga no kero ke kero kwando so mali neke nango no ndo wensi na bakoraki bakubuli ngaligere yo bo senator ngarana agaiga ngakikia nenjiraika ngaligere yo bo MCA kanole gazi yo MCA no kwanda korosiri chike county kuruoro kende nkeya no mugaba no koroseri kabisa nandi kwanya kuigwa ba MC rero wasie keruo bisi rero kunya kulira waire paragete toiri rero na bora mini wakwe biboko o MC nkarode gasina konya abantu bami to kero ngurigere nandi bwate chinguru mono nganya rero kukoroseri chiko nanga na roseri chiko likole ndo muntu nande kina beke na ngente budget na bongo sukuma ke koreki geche ngarase na fiti no bochumbe ekegera na yete kurigere na ki centrate nebwa tokoga kegaranguru kis central wodi as muisingo munyanya ko gamba azaba muisingo baba muri babere bako gamba kuruma ngana bwe MCO boyiga tingo chikorwanira bwe MCO ekere wongerando je kere fakan na ene kwanira abanyari bali baminto boshimiwa kere vacant ekere wongerando je kere fakan ndagende inje no mugeka umugeka omindaro na yaya inje no muntu mwabongurwana naende no ingwanira umunyakoni tara no muntu mwabongurwani ngende ngwanira umunyamasicho tandara no muntu mwabongurwani nende ngwanira umuguche nende ngwanira omotondo abantu abaga bonse pi bara ngo bakwanira ngo ngenda ngoligekero bataroje na no mwana mwabongurwani ngada tigambo uri bochumbo bekegera kero kana roje kere fakanti no bochumbo bwanyali wati mbiyamana sana watebire kero kyanyali bali kwaroje nyali bali chache kwaroje kere vacant how esingencho vacant manyetene kero andake monta ate yobona bona chinse muchiri tobwate by elections chichire county ya Nyamira na chiturate benga ibiro gebyo nigo bire vacant lakini nyali bali chache we have a sitting MP Kerana ali nyali bali chache mbya mono kerana ali gereti nyali bali chache yaitu inkarai gasiye mu cyumba cyorire ndoche nali ndeli yonsine gasiye ya musinyire ebintu biri bwente kokoru mbiri kokoru nganya kurigerera inkarona yayo kora mu cyumba tsakoritiki tutabwati
Nkarona yake nje chibare chike chibwende koro siku school chika abana bwende konyo chibasa libinte byonse mbiri konyorekana. Nabura nyona no intutu akorda makosa mtubuga ati mu chumbe. Ngala tigambo uri mu chumbe oboiga erinde nje kokonya abantu baitu. Tari okorona vakanti na no mu chumbe ite itasirete gose mu chumbe itu naroro. Lakini egasi eri ajore buno mu chumbe egasi ni ajore ne mu chumbe na nyore na gasi yiga tiri gokoru. Najire kuri narore na banyali bali bacha abantu banyali bali chaje mbari go ikera mu chumbe bachorete aba bateye obokungwa bwati. Ebintu birororo ne ebintu ebike by'abantu baitu bakwegorangire gusinga 200 chindagera. Lakini ebintu biri twate bitukukera chikure chiyanko buri gose biri twate ti abantu baitu gose ebintu biri mugambi atabite kyaga nona alengo yo mobo chiachenda chiri chiae chipara chiskuru chibasari chitaye chiga chichiro chete chitwari chicho bintu ebimbi kortiki mpiyo kenali ngarona amaene bibi kokora ntuwa jorete mu chumbe tiganso kente n'abantu abagamba sabe chikuramba te ibintu biri mu chumbe yaba te beti ninje nabikole nabinyare kiyagerekerwe keiga none mu chumbe yororo mu isimu asairi cyane iga takanyorete ke bosaigo oike mistake nera aligirete kurwa mu chumbe orengo ngoro kutongi ekegeragaja sabantu baito akabakwanira abantu baito yuko yemwe salimaje kere tukamojora buno omuchumbe lakini kana aligere una kana chikuligere limono kaligere limono nane keronda ile nyasa yakanga chisem no bongai okunsugu maiga kabise enkolege go changaligere abantu baito na abantu baito mbabwato abokongo alinde lyonsi ekekagara ngento kekara to guchai okora ngento tacho ore to muchumbe brand wakonerenga turara mirime gakorekana abanyari bali cyache kero kuliro musikeza irijanda uyo mujumbo nyari bali cyache ebintu biri akolire abande babirolire unabona wakona iskuro twarale gali ga kwenda usibintu nabona KMTC gali achinsemo Kenya libeno ebintu byonsi ne magendera gendrokora inki ayura kole gwetani kili akoli no nyuma ntarate bakina gikokora ibona KMTC wakwanire yachagete no mwishimi wa Tongi yegorite no mwishimi serikali yo mwishimi wa William Ruto mwishimi wa Uhuru ngake ibalenga na Ruto na liye goretu liye goretu KMTC liye ibeno Peter Sarasi omubungo mu assist omubunga bwetamwe okure kwagaje KMTC yego iboni gego koregas KMTC ite ibinete kunye kwanira triko korugende gyonsi amanyansi yamere toro timito su kwachiro ro gusina mangano korali kiri online timito su kwachiro KMTC itole robo oli abantu ya ibeno obo oli abantu bamito banyali bali cyaje ngingongaine liensa limajire olindo rokane ko bomoko triko koragasi amanyansi yamere rororo ande ngagirite neisa kutaka kwagaje bono kugiketa guru imenya kwagwa yekegera chibire amangana ali asa abantu bagwenda kiwaling is compulsory abantu bagwenda yagaje tu abantu bagatikotika kubega banga ko imurra majo rororo amado oli aguro roro chibire chinde cyakorere cyagure kuikato ira abanjina bagikorera na nebwende ko gendra kwagaje kuchimutuka iga gose nande gera taguru echakwebia because KMTC ito trachaka yibe no koregasi anga abantu baito bibe no bachiroro nyaura yaitoka ige skuru nero babo Susan muchacha bachageti babo Kenyatta kitorora abantu bagacha abantu abanene bagacha kunyigura gari nyaura primary skuru yagagire modern yagagire modern iga ya digital ekerero ora ndororo abana baito babwende gusoma abana baito bagasoma mbali wichinda igete nine eyenje bolire chimillion gose ni komie eko rwakini so kwanda urigere liona bokororo intunya libali cyache kibaranjiro cyaje gitwiye kirani cyonzi biye gitenine kero cyabeti akorire bare yarami around yatangani kero mwesimi wosora akorira mu yatangani intunya libali cyache rami teye kole mnonye kirami mwesimi yagato atonnya agete kero mu cyumbe itairo bo cyumbe igakitenene diga gitenene bakabona rami yango kurwari keombu esoke swenya gutagabu eswa mariba teyo rami yanko enda baronye yanko genda utama cyonse bikorete ko yote bayake umbu echigo soka mariba elami yo yinegenderete okay nelinga andake yabirike gutenena but ine elami ya gachirune sukiri Yesu kiriye keruwa se kere tu kere mwesimu asa ijanda so oro contract chikaino ka mugondo ipare chiteni ne bawoni gabunango gote abantu baturugere diga batuwakere kurunyaguta batuwakere ngaki kibare chinchigendera abulanya nse maje ngene nisa abantu no bali cloud abantu baturugere dia abantu ngurugere bali okay brand asense moyende ekiro ukwana mangana munabono chibasari u are your sources kiagera chibasari chabere chikuboto kwa nyari chache abantu bakora degree bakonyora 10,000 abari bakora diploma I think it's 5 ama 7,000 na bari ba CTVET institutions banyore chibasari aya abayigo bote banganda ke basari ntira bachiko boto kwa wetera chibese cha CDF barabi basari na tebire ngochie lakini ngenje basari yewe abantu baito bakonyora banyari bari tirincherangi abantu baito na bakonyinyo bakonyora umuntu umwana w'umuntu mutenengu ari kere basari yeruga misini
usali ke basari 20,000 kwanya konyora omuntu bwo mutaka oitatu mwababwate kinyosi na tatu minto sema omitaka kole konda ali kire chiri busa to kusali kire 10,000 omuntu igabwate balance ya 100 basari ge kwena nwakini kimanyeno yani onye muntu uyigata go support titakonyora basari ya ito subole boli no muntu anyore don't get it basari ito munyali bari nabago kwa nabaka bakero basari ngochere lakini tali bantu bonse bakonyora basari buna ingenza limajere yaronga brae na bora nyora na maise sanaro go some school brae basari na bata nyore ingenza limaje ngubuli ya rubuchu ngubuli ya rubuchu ndo nataka ko taineke basari ngwa ngonyo ngochere nyali bari jaje lakini kwa nyora na bantu mara bamanyire no yega kirete tongi chikura oyega kirete erkiobino oyoga kirete bichage oyoga kirete kenani tabwe ntiko nyore basari ngiye takonyora kira kwaje oruwo muraya bono murayo nyali bari jaje abanda batongi banyore basari abanda bairkiobino banyore basari abanda bakenani banyore basari abanda bichage banyore basari ekegera abanda no muchumbo nyali bari jaje muchumbo ngwa nale basari lakini kwa ne basari kerorero na ayengwa ngakirete ngento kirito ko bukenyumba mborora se basari yenye ensari machi na abantu baminto babekerori okay mweshimiwa tiana kuboli okay andake indi orio mweli kwa linge skuru ko manyanga ti basari ngo na nuchire korengana no muntu buna manyene ekyagera twabere tokorora chi form echingo chachire kwaligire kwa nyora abantu kurwa chi ward chionsi amalieta naroro onye nabana bago kole degree nkonyora bali chibesa chiri nande bate baiga onye ko apply ti nande tonyora ti chibesa chiga minyoka bakasa magacho ACDF nkobeka more the correct information. How do you know that omuntu yiko konyoranda ke basari no muntu obwate obwamate isinge to bari basi DF they don't know mbama intikero omuntu moralia nkworo kia chigurupu mbekira chiogo changira abana itabako gandi university abana ngo changira abana ba no teri bujago changira omuntu basari kerore gosomya omwana orari kero omwana agenda asome busa ege binde bige korga nyali bari chaje ga onde chigurupu ga ntomere chigurupu ke chinde bantu bakejine njironko ige na igere lintanya gutuma kende ge jo timbwati mbekire chigurupu mundako ngake yesi myonte yaye umwana one kokorara bwente kokora matemu a form 4 ga kitabwati no besa kwende school fees center jo kokora matemu nya takoro school fees umwana one kokenda university yale tari kokora matemu ege njatara kana school fees korokina pasali ya iteri yo munyali bali egocha abana abanyali bali mbali konyo anye bamanyete ne pigipigi ngogene ndaketanye bamanyete ne pigipigi ngogene na abantu abana bali chigurupu gaiga abantu bate abangaki abandi bakondise tie migondo boni abanyali bali abandi bajagira kwoni migondo nyoko koronyali bali chache umwana ribago umwana bwente ko we pasali ya cheki ekomoso baka kule university kwaja kanyoru mu ibuli akoni ubule munyali bali chache ekiteroro boni go mudakoni ubule mayinda jiko kwa kana school fees pasali keroro kusomya omwana oyo iga abantu mbarenga gose abana mbarenga bari nyari bali chache bobone toko ba supported toko omwana basari 100% ekyagera ana aba bwatokogani naba abange sana kibesa njiro chisen budget yo kubeka no muchumbe kero no muchumbe ole punga igorari igo tomanyete abanyari bali tore abantu 33,000 kuno mochumbe gasi yago no kumanya abana mbarenga beta ku university asante sana abana mbarenga beta ku university omwako ekera madam go korwale bono egasi yo mochumbe no kumanya na yaya nyali bali chaje abana beta ku university na abana 100 ngakingo konya abana 100 empowerment yenkola tanje kwa abantu siringi 200 ndangeri omukutano ndangeri abasani abakorusiko ndangeri abana aba 100 bagende university ndangeri abachumba abasani bane ndangeri babo chabeti ndangeri babo sura abantu abonsi bikero uri muchumbe bono nyali bali ire no muchumbe saidi cyane urangeri abana abayiga 100 liba koko sera abayibuli babo siringi 200 ai abantu abachibeza kiri kiko cyangwali eyigo kuna empowerment kigoja kwabagerweli bwe yama kwabageru siringi 200 kwabageru siringi 65 abantu abaito tode abana 100 lero igo tutagete gukura ubutaka bwabo abana 100 go kwa university tutagete kuboka ojo turangegera kira Jesse ni karateki nabeko nyarika bindebyo ngose runari ngekero ntakonyenza ramanyo obuya bwo gutangainywa ntaramanya kera na nkungainywa keke ngase gusomya abantu baito bono brana ekero gukonera igoro ya mangana basari distribution gusokwena no guji basari kwabikira mangana maya kulende liboli ligocha rero igakwale ko mujumbe do you think nganoe abana bonse be ubungenge maji basari basomera buyapi paka bakoli na ndonye ko kagere toboyo from which kit
yakora chibesa ko ikotwa chibesa echiaki chia omuguko chibesa nchiro aya tobeke chibesa nchiro ro ne ri abantu baitu banga inu bana rire go ser siringi 200 siringi 100 watabu ati chingu yo chikobori chibesa bari aba gatokobori chibesa ichi ganjera yare salima ngendo sairi chanda moto yabina rere salima pasa linta ketenta ketako suwe skuru nsome rera abantu bamito tugamba tena bonkulikirwe ba cheki yeru 100 lakini njagwa kesabu nange umuntu yeru 100 yomo angeru 100 cheki yeru 100 na anye chenjiriye bechibesa ngirira abantu abaga 200 mbaye mie tago kwecheki uweso nero yecheki umuntu yokwego no neru 50 umuntu emasebunga iweri wa 50 abiji kunyarika chibese cheto ngwaka na dole tax korwaralia wetera boko yango teri twana tali bonse babwa tobo kongubo tobo kongubole ngine na ago teri kero kurigeri kero mwana gwijuri cheki rere bintu mbiro mwana gwijuri satu mwabana bwa tegas ebinde bibionse nande kwali kamari eta system rero yachire nabo kurige kwara no muntu uyu igere na yabwa ne takonyore cheki yeru bwa 50 kero konyora ligete na tatu mwabwa tegas mamu mwabwa tegas abantu mbarenga batabwa chigas na abana bakwanza abanga batabwa chigas batige chisukuru basiro jaze nyaso egenjo yebeja kita kortik etayo na kunyalika neche kitoke Riga ensori mache omo MC yako 33 million choko kora magendra se wodi yae omujumbe nko wali 128 million choko enda gukora magendra se kiti yebunge uruchibe se chiga choko le 20 Beyonce pe nebenga numwana ko 100 yomo abana bali se bunge balinga bali abe kunyalikana okonya abana baito ora konya nona abana 10 kunyali bali mayete na abana bwa bamambi abagero gwakonya 10 mambi okonya 10 nabe kunyareka ayaba jumba abandi tokora bakulikira abana kwanya kora chitibi abondo likire mwana cheke ya 300,000 ayibaguru chibe kosa abandi abangwa kana bale tax ebasa liyo munda kulikira ugakore kabisa oligere rero abayibuli bayita mbara abayibuli basira abana baba munda kulikira aralia akwaka ni scholarship chiko scholarship njiro okoliki choko somya abana ababosa okoire omwana oyo gakwakanera omwana ogwethere scholarship bwega omwana osome university kujakire first year bake 4th year omwana graduate kurwa obosa gwethere obura yombro lakini kura manyanga lakini gazi yo muchumbe nereriye scholarship italia ngo kolige binde ngo bwende koli egasi yo muchumbe nereriye omente jack origeri omwana scholarship omwana oyasike ko chimotwani nabe kunyareka no likerera omwana ese kiyeri bwa MC lakini omangete na ngwanya kulikirwa ayo mugambi osobokote ebeke no mundako tena lere check nera yeri bwa MC ni pasali lete yeri 10 ko pasali osibokala rote ebeke ne kekana tumwanya ba ebibiro isiko gaiga ebingo kwana ne bintondoche chibase chibende kure na so mwana inji kiro mwana inji ani orativity lero no mujumbo nyali bali chaje nabwa abantu ba team ya yakonya chicheki machi pasali echa pasali yeri kirerwa 50 okoirere 20,000 kwewe cheki ya 50,000 wala ni 20,000 ni kamba without mentioning omo jumbe zairi janda abachumbe baito baba ebinde tukwanere amagendro onye ku kwanra onye nyali bali chache whatever watarire chi constituency chinda andake kwarore ba korobia chi constituency chire chimuda chiri chikwarigiriri kwanyoro mwana ko ego ebasari ya okay 300,000 South Mugilango honestly South no South Mugilango tangeresa otige chibesa chikurwa so mojumbe direct totebenga awamwire go support abana gete go sigosira abana gete ekero tukwarera CDF chibonete go swase chibasari cha boroki obakwenda chiskuru it means aborokigwa almost kera household at least kero mwana nyole chibesa nkenke na batanyora chance na bataringa omojumbe egasi omojumbe tari wakanero mwana we school fees ya ukorere akanere kerenka school fees abayibolinga skiba okora na teba tarira none chiga chigo ja chinke bantu baito mbali go chinyora chance na kweresa na rero umuntu amanyora kanira ninsa limacha go support na bali kali etaga alita kwewe basa. How do you confirm that? Ninje mbaso America mwana ngiri interview yani ngaza ino jungusi kete tukwera. Chibesa chiri che basa linyali bali chache ko chiri chinyinge. Lero kona ko tebyo sore ga bwata abana 15. Abana 15 ago somi. Agwakanire cheki. Agwakanire pasali. Oligi chibesa oligi abasani osomi. Ago teba ago tenatarani. Rero soro ngo tenaro tabana ya abantu baminto tari na mwana ebasa liyo kutukubona na mwana ebasa likiro na aigwa mabaga erumya moja ngoli kabari kwanya kuligeri ya mabaga kwanya kunyana mabaga ibona abana baito basomete bali bona tusomete chibe batasomete chibe si chia bayiboli aba batasomete ebasa li
maruba yintu 100 tulikunya nyora buna abanyaliba Brian, wanya konyora mabaka yo bunyagita pasa lineroro Tokogenderera. pasa linero tutokogendera check neroro pasa chibesa chibasa linkiro kiro mwana inchi abwanta konyora Onyorega asukorika barimu ekiombe gia TSC nkero ntutete guswana nengane eyu gose information wanya kwa kuba chimbe bako tangaza na irwe maruba nyamo asio bwate nturi ko confirm kuruga ige kyagira ntuntu bwati authority eyu nande Brian intagete bono to shift go chia samangana nde kwanera ngamangana buna bono yo go support abantu onye abantu bari nyari bari chache the real issues apart from amangana governance gosekero okotikana besides kobeko mojumbe aroro kwanera ngamangana ikiro kurigiriye mechando igatie mechando iri abantu bagwetera abantu buna bono ngwate bamangana yo buroire abantu uri kwanera amangana mojumbe ikiro kwanera amangana yo buroire mangana yo butaka ntubata mangana buna GBV ntubata mangana buna climate change libagari ya ubuno murai indire ririra abaro ega sinera une ega bachumbe bagocha tokurangira nigiriba gari ane nyanga kire yaro bosane yaro nsari maje nincho muchumbe rero empowerment nebwe ngoko rwire nyali bali chachi abantu ngoje bali gochangira nyali bali chachi nobwende kumanya byombe birenga bire nyali bali chachi bire start bire chestre ebyombe bye tipiki mbirenga abantu bechinyanya bakoni chinyanya bana byasara mbalenga babwati certificate yechi genuine abantu abayi kero kurangira abasani abakurusko bagocha kokora empowerment rero nyali bali chachi omanyete na yare byombe byane ebyombe 20 asitibe chiko changuka ka 10 million kire kiombe nguru kire nebese isaine bakogenda bakikokora no chimasinchi kuturage ebichuchu bachake kona lie byombe binde byo chisiko bya ebichuchu rero nanko bo muchumbe na epikipiki nkara yabwate chibesa rero nkwende tole epikipiki kiro muntu okorere epikipiki bakana wanya nayo ranyoro murali obwate epikipiki yoko kusoka kuruwasoka kuchihe lakini karega tu akarosiri chibesa kana chakete epikipiki kana nkwende na chakete kwende epikipiki 2019 na karosi chibesa sana lakini nowadays yoro singi 500 ona yeri nyombo wenda kuna nyasa na mbyamo kya kiro muntu okorere epikipiki abantu abayiga bye epikipiki yo babekam ore banta abayiga onye stage ya Kiumbu abantu be stage ya Kiumbu gobara abantu 100 abantu 100 na isa kubagura epikipiki isa tuli bakangwa namba sera singi 200 singi baje kiombe kyabo bali ka abantu kwalikira abantu batatu kuruwa abantu abatatu kibasa kiri bakarosi kye igoro ne kyabo singi 300 kiri bagwenda korete bakira njira na seke kanje ye stage nabokonya nandi mabitu agoriro ndo epikipiki abantu aba baito bakurangirwa bangina abaji koteba 2 term gose 1 term no matter 1 term gose 2 term kera bonde ina ajira konyo ne binde bya 1 term 2 term bibuga fight ende yonse omuntu kwarangire kweru singi 100 kwemuki 1 term kwemuki 2 term abantu aba baito bagakorirwe binde byonse nje abantu abara korangire kuchibesa kije abajumba kiri bago chiba chigo cha kwaranga ki chachire mabuko y'abantu abayi ngoro role empowerment sister ngoko ruwe nayo gompinga kaganga kingi ngokwana manganaye chibesa kije chikobe kweke kapo oke kapo kari chabe kirike kapo omwana inje usiringi 100 chibesa kije million kije chikwenda uchi ote abara yaro na yaya ngoro role empowerment ngoko no mogotoka okaba mororo ngokoranga kina aweru 100 chabe kuchike kapo kwanya kwanya rumuntu nwaro chirendete kabisa chigo kora kwanya kora chikwera ruwa mwana inje kuchiko de ruwa bana inje bono tenaga to ewe kiombekika orangiri byombe biringo korole empowerment nyali bali chaje yoko teba ekiombe keke kero kwigensa limachi na kaire 200,000 abatumbe moleke kango gosindikisa anje na basindikisire na sindikise kiombe keke salimaje 50 na sindikisire kiombe keke enero empowerment tali wando changiri chibaya sobeke mabuko ayanda na jero china Nairobi na ndo choko sera abantu siringi 200 inde muno mochumbe egasi yane no kuchikulenda shango kole shisha kokorere asinya kitali president yetu teri wetu machiko ayako ngamisa mwana inji tali yogo tayabana lero na naro chumo chumbo na gago tana ya twatebere online wike chikobe kerwe bikingo wika tojiko chungusu kabisa kafi yiko to online o support ni bango to mwana inji kekara mwana inji salimaje online yenere ya gerero mo manyete online yega nimbata basani na anda no online no live TikTok iga usere na anda ketembe kana bona aruga nyoru musani ante bien salimaje mjagwa kole gasi mjagwa kole interview yanto mesi ndi 200 ko jere ko be kerwe kafi omuralia yoje bakole gasi ngoko iko report siasa asumo na inchi ya bono kandi kobo mujumbe lakini tuarolera sechi nkwana chiago chinyinge chiri tubwatega iga clips ogotumia mangana matusi kora amatenene go watabanga muntu iga taibo iriga atali munyali bali do you think abanyali bali mpaka ne tumuntu korama nero gocha go mujumbo ngetini korama igongo kinabuli abantu bamintu inje nsalimaje igongo ku Brian Nyamweyago yes
igondo omwana onyamweya nyamweya noyo barango noyo bonderi onderi noyo sabera noyo getiro noyo gelisango kogenda nanya kubuli abantu baminto tari koramba ngoramba intagete kiro omuntu gagotinina ingakinera kera abana bagachiesire gwagachire mechi timeze gwagachire mechi yanje go kinarenge mechi nje ite yenchara into bindi chinga kijigo ikakera omanyene we mangu mwa abana bali banda akira akatana chinga kire kiro omuntu omwana gujazara gesi lyanga nakia kyabo toko boli kiro omuntu muno munyalibali nje muno munyalibali omunyalibali ayoko seto notam se no nara ekiongi kira ko nyasa magendero abantu baminto enga kinero ngaki obugambi eklani ki obugambi bonde bwenzi eklani ki obugambi bonde ko bekero obukenyomba obuga tali bokenyomba inje omweshimi wa Sairi Chanda no mumenyi bosongo yaitoga yi omwana biasara bosongo yaitoga yi ntubu no munyali bali gesa kukie ito ki omugaka omango mugaka nyamweyo mugaka nyachaye ngigesa kukie omunyali bali nkero unegesa kuko guna mtu amegusa mulima Kenya Muno ko wegesa kiasa wabaruto erengo runandi mtu asiguse mtu wako wa rais kiregesa kunge bwate enjira yabwe okore kemira kyabwe okore historia bravo nyalibali ngoso ametyaba muna munyalibali ntoso ametyaba nyalibali mbaro professionals babwente kutugamba lakini siriboli ere salimaje nintabo mugamba brana siriboli oro munyalibali nero umugamba abana biasara abale bosonga abaje ba university abanyalibali baito totome ko chiwaro bali ke brana siriboli elio asiriboli ringa netiotegerabia tuaralire kurumaiga gantu arucho nabono mokonyu muraibwensi rigathi gashawa gawa hapo isiko ansukuru asekero kyobo konyu muraibwensi kisha na maana asikwa na chia echibwa tubo gisaku jiro tenga share yaito ekenegeito bono ayega iga ngote bolinga Sairi Chanda tali munyalibali ayuga ntyo munyalibali sincho ibuli nyalibali who told you ngakolenga ni katiba ya Kenya niga ntyo muntu ibwire soba nero konyoroborai katiba ite ya Kenya yetuete buno munyalibali ebirogo ekena na Kisii County igatwali bagali omonto yo macha oruka bo mugavana omo debut yabo robo mugavana tokeye buno abanyalibali tolike omochumbe omwana omunyalibali tokeye aba MC echikwari to bwata nyalibali 6 ba MC mbaka ba 12 aba MC baka ba elected 6 ama bagaya toire kire kozi yansi baba kegu o grange kegu macho kegu na ya to omuntu omukwaneli ogotutenera kunyalibali okorete michando yo munyalibali tienda kubuli brand katiba yaite angerete lakini freedom yekareta tu onde bwensi oro mukaja sakabera nabakuburi chikura chikura lakini ndi buno yegesa kugeta kyo munyalibali kirige kogera nkoteba mangana na traikera ndi buno munyalibali omuntu aruskaje gutugambira buna nkoigwa nje no ndakateba katarani ya inje buno munyalibali kibinafsi abantu bamindo ndakata motebe ni mbwato bukenyomba nando bukenyomba kutika abantu bamanya ni mbwato bukenyomba buno munyalibali nankirane nimbwato bukenyomba buno munyalibali kulingana na kinete kune kisokoro cyane ekibaba cyane n'abantu baminto n'abayiboli bana na yayo omuntu omino igago sikwa obwato omwabo obwato muramumo oikanka aya brand igomba n'abanyalibali twabiri nanto bwati ominto ogotubwata koboko toike gori integrate ranguruane ro munyalibali gori integrate ngaki abwato mwesimi wanyanga kato esarimache integrate abwato BS ko kusuza ni mwechache esarimache integrate ukatwara babo kansore babo BS oyonde nyamweya olengo mo BS wone esarimache integrate abanda boni nyalibali jaje ntubwati kende kiyonsi kene ngeye kero regasi ero no moche asante esarimache integrate na roli mbyo ko igubobe lakini watebiringa obwato mwabo obwato kwaboko ikanka diganda bolingo brand gori tuarele mesangrekano nganeti nabo na ba kurugali bagobeka tuarele Sairi Chanda kako kore mesangrekano gali geti Kenya Dragon ichi somo chinde abanyeri bali bonsu bachamo bamwekera chinkobe na ande kolenga ni chikura statistics kichworo kinga ni gakiru chikura chinyinge chikichubura yobonene abwati to ko bono nyali bali oyo mwakere chikura ningo abubu abatali bamu abombara byaba ngo mwakere chikura omulalia is only a fool cannot change his mind kai somebody ochiede skuru agasoma na bago change iko bali bamwakete inje buno munyalibali kwa mwakete kura na agete kura nona aringe kambie ko tu amesa ti because umuchumbo orengoro konyogo seiro munyalibali tukatetu agete chikura ko pani si umuchumbo akorete orengo ndu agete kura gochora omurai na andike tu agete kera twajora chikura gitangani ko tu ajora chikura mwesimu Sairi Chanda tumanyete na mwesimu Sairi Chanda ko twara bukenyomba oyigan tabwatina ono mo nchari ono mo guche ko senini ono mo geka no munya tukamochora buno murai yenya sawo mwanje ro bairo murai ekegero murai gago jo nanyasa ya ikira abanyalibali asitokorana ntuwa make mistake wakora abantu baminto bakogende mekuta na ali
bago chikosangirira gari abangi nabaibuli baito no nije salimaje nyora siko bagusiringa 200 nabongo tenoro egenji yobutaka ege to kurwani bone gale ron kurwani ngaki yangu nyarekana munyari bari rera abo mutiningu kiro muntu anyora sakurusi kurworo kiro muntu abwata sako kolegasi yayi gose no monyori tukolirio kuchikurusiringa 200 gose muntu natuko ekibande kiago chikotoka liye kule kwa ekibande kimo jumbo nyari bari chache nga kigelikire gerege no mokenya stali mokenya no monyari bari stali munyari bari kibande abwatirite kuro nyari bari chache tali munyari bari lakini kilikiro nyari bari omo Kenya ale omo chumbo ito no tinda tonta gerere kero constitution ya gata na 2010 a constitution e constitution ya itere osiri anda ya 2010 onde bwens obwatite kura obwa omwaki ekura asokuburi chikura eguru conduct yage to kere saa nande ekebande kiawo kebe omo kyomoke Kenya omo chumbo ito nyari bari chache na abwatite kebande Kenya gai because ebinte binge itana abwatite chibesa etwamwire komenya Kenya kegero mutu nayo kwa ngo ndio tatimo Kenya tarimo Kenya no Kenya tarimo Kenya eri ale season yake ndo bwata bagusiba minto bara America mweshimiwa bale season chi America kini aro mugusi numata kwa mo Kenya kikeni nambe kwegwa ekipali yo kabo mu Kenya abakini kiro muntu nabwata saiboire ngerero ngimukeka gangende se nandi nkomenya nabonkomenya nandi ali akini gose gose ngirwangenda America nabonko ba America akini nimagiza seito nota otamba kisi patu mujumbo nyari ba njo kambe seito ebe Nairobi osebe muri Kenya patu munyari ba ali mujumbo nyari ba no munyari ba tina aiboire nyari ba aiboire nyari ba lakini tali munyari ba so ba ali ntugere dire tutigana magana ya nkayo monte iboire nkaya tai no nebwende komanya sengi boire no ninga abantu bamito mbwende komanya kia yeza limaji se inonara ayewe ngwate naso monte iboire umuralia tigana nayo kiro muntu nabwete neba naye no bwata so iboire no bwata so kusoka uso no bwata so gete kero kweleza mukana yo kororo ntego bwo nyamya igo nyomete ko rubobasi karo nyomete ko rubobasi ni bwata so bo muiso ko yasa korete ki arwete omuiso ko bono lera ko teba se ito muabo kera ko teba se ito muabo bono ga ko teba ga mwane igamwane ikisebo seito ataiboiri orro igitwa nyumunete nera paranga mate na mwanjire na munyomire lera ko teba seito kutamba mwai lakini nabwate sobo listen to me whatever it's only a fool otanyara go change his mind when will you change your mind esengenjo you are thinking te go chia usekonyora abantu bakorengera bunaye andake uchasa mutukari busyo nabotora nyore crisis ya sense yake nyikegira ntokonyora burayo bia at the same time kwanera ngo buna bono omonyari bari nabali mibare without mentioning omojumbe without mentioning Zairi janda gose omojumbo ndebwense kwanera ngo omoremi inkiora mokonye gose inchera kiaranyare gokonyeka nawe gokwanere nonye amangana ebinto nebinge buna bone chaere tumuchando on the same point kero koire ne brana ogane tiobo jumbe bojumbe bole national government aso chikwabe bunge boni giga ayo monyene brand ogoteba Nairobi clip cyo goteba nga oganti koboli kurasa upinzani no uraso morengo bwe kwamirire serikali taliwe nanginiri nabere ingo ole maiga ye yo kwamirire serikali bono here is a case that omugusi nabwate gose Fred Matiang'i oganti koboli bo chikura ayeboni go kusigirana nga Zairi jara taibo iringa naibo ira talimo nyali bali what about ekero mugusi yaga ne koboli bo president no mugusi cyo mwakira chikura bweka gose na bakenya bonse ya irobo right ekero gyo president ne different ne ekero gyo asiki ekero gyo president gotoire tobwaji county 47 yes counties ne bunge ne rebwate chi ward gose nchiroro chibunge ne bunge ne constituency aso mochumbe akobere kuchigwe mechanda chikwenda igura ali ase president yego cho ngadi brand uli gelinga ne brand ngadi uli gelinga ne nyomende yonse no ngadi brand uli gelinga ne president tegera bono onde bwensi babwategesa kukia korara brand girelia abakare bagambe korara girelia brand girelia ebyo kwa Roma eteke tukona politics etuko kwanda mangana egwekaine kurusiasa cheke nyoro paka igoli chigwekaine ngote boli ntu abwata bakale bakagamba tukatwara muiko yakagamba gocho lero mugusio sokrobo president ne naga ntiagambe achiwa kuruchikura n'abantu monsi nyari bali ntu abwata tongi uliko rwenseme ngantu abwata babo munda babo bichage babo nyachano tubichage liri abetege gepibege aba bonsi mbale ko rwamo ntu abwata mutondo ntu abwata omonyamasicho ntu abwata gocha lakini bakagamba why do you think ayuko ini sistenga oyoko gamba boni gatali munyari bali ubwata ubukinyumbo bona butuko boli do you think bora Kenya ntotu arabarai talibo kinyoma kiro mona wa the freedom
Kwana kiri kintu kya express kintu kiri imya. Yes. Mo go kanga ntige go express ya mangana mbwa takurumya. Kana yero mochumbo igajete te ari aina yari kurumyane. To kunyara gonjinji. Ayari kurumyane una injomo Kenya ensalimaje kurunyali bali chaje. Inje kurumyane kore yane ime amangana nyali bali chaje tingisa negetina. Yes. N'abantu bali bane bakungwati kurumaga bari uje ngati mbaisa negetina inje. Na bali bayiweze mbaisa negetina umwesimiwa sairi cyane tanya ko baruzwa rombare nere. Ebirengere biane kurumeane dinda getumundanga ndwaizina tware boundaries osike abarai bari asebirogo nabwo naho kwanera nago tebinga ngonda sigete mochumbo nyali bali jaje ko mweta masikani ero yago tenate abana timo sigete tigana na ndo jogo de omurali na timo sigete tigonsi ke to mochumbo yo iga because eme chandero ne linko boli kerugari aikaranse yango balero no bwe MC na nko boli mwango de kwandina timo sigete yango balero na je jirinte balero no basena tanko boli mwango de bana yaya o igra sigete mochumbo go oboiro mochumbo nyali bali problem ero no ne kerwe ko mochumbo nyali bali jaje karanse te nkiale nge vakant omuntu naro ikaranse okoro kulita nyagaga to ndagete mo bwati kigribu cyakuru magega cyasa icyanda keragwa agakora siasa against tong uyo ngo mochumbo oronga kyango te yaba nyali ngo kora toro muroberio yega ekintu gyokanga netyo kwanere naki omonyari bari no muremi nebwata abahonchoreria nebwata ebintu binde without konya convention abarai barobisi ayenchera kiora change yogonchoreri onye no boremi bwa abanyari bari gose aiga gusi ekyagera kediga skeri ora chikobori ekego chikoreto buya gusi umugusi no moremi naro monchoreria ase amangana kisemi ngwate mambo kwanero tatige kwa kwengera chibasari nabo igo ebintu binde ebinge biri birakonyo umugusi. Number 1 nimbwate nsalimaje empowerment yana ngwana no butugwesuma asenko genda kilase eiteba na matanga abene kanisa nagenda umuchango ngotigere ite kanisa iliyo butugwesuma gosa matanga ari sinagenda abantu baitu nabatigere butugwesuma lakini enje ndabuga tchinguru cyo nabagorero obwoyo nagorera abantu abayiga chimbusuru kiri bagosumeka liraba ntebuno mochumbe ingise konyo nacho rero no mochumbe nintake ko bima liraba lyeitoria nyali bali chache manye ebintu kibikwama onyense itotamba manye ndeta abanyagitari babimelira beli bamanye no tamba onse bi namatabo lya bwente gwakworo gosene chinyani chikwamoro gosene bituma bikwamoro abantu baite bakora obolimi babugete nabalemi akirira baliri bakora obolimi ndiribuye kujase obolimi boli bakora bakora kinaretira abanyagitari abayiga bapimenya libali ito kogenda guchakira birungo guturumbuka ibino tumanyike abantu bayibino mbinde kibikwamoro Waro kartu wale trebi ndi. Biamon county government. Kartu wale trebi ndi. Tora tera abantu baito nyine bituma bikwama abantu baito basimekoro. Tora tera abantu baito woyo ani to baligira nyina matoka ega toka tera matoka yakone keumbwa. To baligira jiras bakwira matoka. Iba ko muntu ako tulitoko keumbu na ndo nili muntu keumbu. To menya kia muntu keumbu na boko simeka litoka lya olirusi igolire Nairobi olioni chibese chiri jingi. Ebibyo nsindu chikolire menya libani. Boni gani ngendere temba wame. Tiane kwa abantu baito butwese kuma. Ngo batena ira na mugondo. Ira na mugondo makoleke mulemi. Tini ko asu kumangirira umuntu mapenge ndagenda ke. Wikanda kete kwegeria abantu baito ngakibako bakurubensu kuruche. Ekiagari tuko ankyo na bonta aruoro. Omuntu olinga desu kuma karasa ngedesu kuma ira na bakakeraga kwana bakatene salimaje yakorete ki. Yange ko bwako muirire su kuma karangali akore jinza jiria mangana yakoreke. Ae. Mbia bono ase emerobere bune yiga andake whatever ngankwana no roboto bwesuguma ntubwate serikali nale ngumene yabantu baitana bakadana ayengwanya ko rumba kwa engeire ekirogo kyo bojumbe kwate bano maite roles cyo mojumbe andake bintu mbire wakwaneire bire asensemo ya agriculture yure devolved eteneneire ne serikali ya county andake okubuli kwa ukwanya kwebolinga anake umuchando legusi naro ama mochaiga muraiki obwenete gutendenera aiga muraiki obwenete ko ba concerned na magana funaiga ayake gwacho oli uno mochumbe ayine representative yo munyalibali asigwacho olikuru nayo na we bunge ya nyalibali chachi eita neba no mwemsi okogenda bobe omuganda ko mulangiro matena ya abantu baite bate jore to koleya eita no mugaba no kogenda bobe naye uno mochumbe okubwate lya abanyalibali ebintu byabo erori yo mochumbe no kogenda obwate ebintu bya abanyalibali biriyo tene byo munyalibali bitaraje neba nguru county government naye uno mochumbe no bwate right yo kurangira abantu baite kibarasa oso barangiri igari yo kubarangiri ko basiringa myambiri no majare chingendo obatenga ke abantu baminto ya egento ngere county government indo chekereka ke bwente gocha ke nyalibali ke kitarakora kitaraje igazi abachumba abeka bakwende county government bata batuwe gocha Bande national government wata ba ya barengo yebe ko sabe salmani ko jali wetane ranya ngomere ko wajumbe korekana ne katiba
ibintu byaye Injabuno mochumbe. akwenda kuwakilisha Injabuno mochumbe nyasaye karang'anjire injabuno mochumbe tukomenya kochiko gochana na governor otume omo injabuno mochumbe nindangiri aba MCA baito abo bare chikodi sita mbaburi ngaki yaye bintu bigwete gocha nyali bari chache yaito gaiga aibire na inwe gasi eno no kogenda mumanye ne pare yaye e pare iga eyo mochumbe ne yo MCA na inje nabo mubwete ko mbori ngaki gwete ka ro MCA ka bori MCA gasi MCA akini MCA ngwika bori ngaki e pare yeiga nenga kyo taranyerosi othe bayaya keroko tiya bantu baito na ebare ne yo mochumbe mochumbe na hari kwa ikero mochumbe kwa mate ya ebare na je te kyo goro ward ngamo omwesimu as ward takoru omwesimu ward na bore tukunga kiya ebare gete koru nyanguru goturumboka ete gosoka kyo goro ngaki tararosi ngabate ne ya ngaki toko kore bare toko nyebeko yarosi ene ari gasi yo burai abarai baino keremo jore kuru konse aba MCA gosomo aba MCA no mochumbe mwara koro no ne mikutano ukwanire imechanda abantu bande bagwetera gusinya libali jaji e problem ero MC oki centro tari kwigwana na munyenye MC oki ogoro tari kwigwana na Steve ali MC hani ebitina abantu baita babwati difference because ebyombe na oyo rero ngo support ya ruto oyo ngo support ya le mati e problem ero asabara baito mbali korangirani bakwane ekisu che problem cy'abantu banyali bali jaji inje bunenza limanya sakaranga nje 2027 ye kyagaranye tinko ngentu ko gange 2027 kinde moyo nje oruko bo murai ninteme ko bekabara baita mu kujakire county government aba wetera mina nje mochumbe nkwane no mugabana togenda oro tusabe bintu birwente gocha nyali bali jaji bitu abanyali bali babinyole Brian ondetayo kongenta anando ondetayo kongenta abantu egento to kwanera ali ni nyasaye nyimantara sira ni nyasaye kegaranga ki to komenya lero nabo wikeska ya bande turware togota nabona tumuke kinde igano kinde siasa yao Brian Gori egento kyo kanare gukupolinga siasa yao tiga mention amalieta yabarai especially ekiregento gitari confirmed nande to buganga omojumbe ga guchigotwara right yoko menyoka gucha serikali ye county yoko chigo overtake omo MCA nabo igo overtake roles chabarai bande nabo igo tari omojumbe ga guchigotwara supreme power as a constitution as a constituency igonga obrai obuiga mbobwate structure yobrai I think ngwate bangana osomete katiba no banyetenga kiro morai role ya enereli anyway ekira ora sense meiga ene kinga obrai bwao tibori obogwatora kose bwo kubekanga oyo getara kora gento gete morai gete mbali kwiwana no oyo iga I focus onye no monto monyari bari ene kinga wakwana iro monyari bari bwe ko monyene nkioraga niko mukorera enere without mentioning abrai abakoro ekiagera ekiro the same constituency yokorera na nga obrai bororo boni go buya andake botari obuya kubwatekana kiringa umurai ochorero tari oyonka abrai banka babere kurwa emyaka ya magega yet the same issues chabere chikoiroreraro ono abrai bakurumega babere twabere tukungainwa matukama yes because phone gegenje kombeta yani ile saidi chanda nakegora ngo ngumwatura abantu nabange bakoburi is not your competitor is not your competitor now that nere sitting MP abantu nabange bakoburi bujumbe nyali bari cyaje a competitor gocha bari no chikorra ingo bori abantu abande nabarabwa maswali mbabori ngakiya yakonyekera abantu baito bagwetire mechande aikonye muri eri bataracha igoboni gegende muri gertina igongurwa ni mujumboro tinkurwa ni mujumboro ninga ne tionde bwenzi kuja kubori chikore nyali bari jaje mo bori amaswali ayenkwa bere toro ngwa koro to munyali bari eri abantu abataracha batebe nguri bari kero geke imba bori amaswali tinengerera gwetera na gwatoro lieteri muchumbo nyali bari jaje nyagosikera kujimu oika eri ngo bori kero kyo bujimbe bwa nyali bari jaje nekero kyo bujimbo nyali bari jaje no mangi to mwishimi woro ngakyakoro ngakyakoro oikanda yabantu bamindo yaye mujumbe tuwa jore to leko kurukuka na iga tari kokora iga tari kokora pare taranye kora mwana utarakonye kagali abantu bali beito nabataka Mheshimiwa Brian asante sana eka tukuja kusangamo bona mambia tuirane asesemo engane yaba sai unile baadaye kwa tulu mwanchumulili bagana naye usangane tubona mambia weta sigetembe FM 102.7 na Getembe TV asensemeli ya Facebook ndero tulikira Getembe TV semeli ya YouTube tulikire unyorenga 0744 072644 07 unyolenga asinamba Elie Studio 0741583878 na 0726447367 ni namba chitura tu akerekero onganyigo kubulisi miberi sato lakini mwana Brian ayono musai as a young man na ande gwa so kira sama gana siasa
bakali ya undi rigwa segeta basaba mino in the sense that boni gauna bona photos registration ari kubwatu ibande abasaye bakorekana abayiga ebigoli ebibya je nse barabake na ubali bakire chiku yani belikire abange mbale soki bono ngakyukarete karabasaye mukoli goborai na ndi basaye bali gwa soki kubwate kura nki uchikoko borai nganya le problem konyero corona linga matanga ya mongate ya bantu baitu baibuli baitu bate ya basaye babwate chikura lakini problem ye konyero ororo na basaye baitu babwate batabwate singi 300 chuku kubwate ibande gongora neriyo mwisimu wa William Ruto mbya mono na muri komendia senge jokuru singi 300 chiri oise kogenda utuma boniga ase ibande obisindi jonse ibande bikobwato ase bonige obisi bwate cham amana Yesu Kristo na ase ibande bikobwato kero naje tamatuka yabe kuri binde birusiku naje te understand na konya basaye mbabwati ibande konye gaba umusaya akora na sindi 300 wechika muno buguma bwaka ngirega ndiko bwate kebande tige ko gorama bde chinga ni go chinyomba ko sentike ko gora Yesu kumaiga go jukarangandi ko sentike ko gora chibandos ko suera TikTok woni ga basaye bangere ko bwate ibande igongo sabe serikali ya ito eba yaribaga kigeri ibande boni ga nani ibande ibije ase ubwango pade wiki ya mose wiki biri banda banyore babwatire banyore ibande byabo nane ndagete muchunguse bune radio TV ito ya Gatembe TV mogenda bakazi kwende chiko bwatire ibande no utuma ito ga town ya ito ga ige oronga kire ni ya kaini konyega mongo ya basaye banda chiko bwatire ibande bachiko bwatire chikura batabwatire ibande Pona singi 300 jina jaru etoro ni mangete na ngosa ene kya Yesu Kristo ekwende yo chikola cha samangana yo chikura ngo chire goki okay na ane ko sabe serikali erete system umuntu kakobwate kebanda bwatira nieku abwatira niekura konyana basa baita bwatira ibane ngura ni serikali yetu mbia mono asike njo kurusini 300 jini tu abakani tukuru mapema rusini 300 tukanda manake njo asini 300 wejiga yongo bana mbia mono baru sini 300 wejiga na ane ko ikara kejawa sabe baita bwatira ibane batara abwate ayabuno mwana yababwate ibande ayabuno mwana siasa wa sokire nkoliyole kero nande siasa ogenda kunyaka biasa bono no ule assembly ya opposition united opposition orochinga enseme ko miria serikali niri no bomo serikali nebwata matemwa mankera because nere bwata chingu na ande buna abantu buna abatoro opposition abokonyora divide age ndeke kuna divide and rule kego tumeka se opposition ngo da wensa maje nyale bo kwanirega nyale batakutaketi asematiani nyale batakutaketi gali kwanya konyara kuonjokire kwa kura moya na matengenye tanta geti lakini ntu abanyene serikali yakora ki igoto tuwa man tukarigere na ogoja kurugo itamo abande baguja gutonala tobe buna chianga batu manyana aya karunso musio kanya gagoja bana na ba matianga na bana ba gashago tutake bantu batonale iko tutake gashago kara segete karunso kara segete wichi no maru asa segete matianga ara segete inga kinere kuja wika coalition yakoro siku yo opposition toko soke candidate yemo no ne serikali ndi komanya ngotoko soke ngotolengererete lakini mama ngete naki na opposition yo monte bwate candidate yo president ga ku mwisimu Fred Okengo Matia ne rebiye kana ne serikali yakora teki obwe kera tuwarona amangana na roga shagwa kera Matia nyaro ro akashagwa gukwana ase reader tumete reader ndo bwate reader tukatua no muntu kwagite ipindi buno onkoroka no momento onkoroka yo kabera ngakuru ntubwati muntu onkoroka jo lakini tubwati onkoroka onkoroka uma itakabigete enjira ya yakondo yali bangire bakunya kogoka bagoka teno bose naye unole kuno bigete suit umuntu akata kana bwate beso ikakoreki ikanse amangana naro kashagwa kerate nine gali goro matianya takubwa ndikobera kuru yasemo kerago mangana yago kwanwara nyora na kwara buno mugabana oyo mugaga kwana ubigoro ya amazago kukwara kwarai kwaje kanyoro mundo no ole ne kuikole ndeka ro opposition iga mbantu kyokobera na barabu opposition yeton turam ntuno turam na ane ntura ondo kwara tino kere chikure chigenda by election kwara yeto kurangira nyamo abantu bakurangira ni bagoti candidate bakurusto kwa candidate tugwatene yamo kuchimuto ngitotali yamo ne serikali obwete konya kulika je konya gwakana chingaseti konya gwakana ebintu ebiga byanya ko abantu banyakolika na ntoliam lakini nturam igazeti ngwakarire bo serikali amangana na ali kuna matiangi no prime minister aje kwego igomoni ne serikali ngwakana engazeti matiangi okwane matiangi ngeza takubo engazeti ngie kolikira mangana yega ngazeti kiyogo soma engazeti ade ne seni ali okay tokolega ina mangana ye brand ensari machi tabuga tubwa matana Gatembe FM lakini egerota ngeze serikali ikoli egwakana no bwa evidence ne serikali yakana no bwa evidence mocho buli linga katuni sana kwa serikali yake te abanga ki te bwa ti kompeta 2027 yuko kuli obrese ayangwa na ruto kako tena bwa ti kompeta 2027 kuraira asi
Mwachumuliringa gukoinyolia Bran asante. Mwachumulire mangana yu Bran Gori nsaribacha gukwana talia ito na yaye ero mwenyene. Turararigiriri siasa ase mekutano gete ase nsaribacha arokantika gukwana chinkwana gete halafu katoko ironera togedere gusanga mangana iga asiasa bono mambi. Edeke mwatumia kase studio. Asama lieta ngoro kwensarimache esbokmani. Wana gaginde esbokmani mbago tiankwane ngane. Wana kinkaranse tega iga babe kiro mutandao ne birogo birega iga bosa nyanturago igonta gete abantu bayisansa bakayikorongororo bayigwa abanyari barimura abanyari barimo yega abanyari barimo yega biyamano number 2 incho moto bibi chinjoke ndari kulira njoke murero kya karongoro kwensali maji bando ndebimba barukinjira yokorata chinjoke mbatomere chinjoke nari mwango cyagutama bona uyo gabara tabwe chinjoke chinsimbi ngamotenga ki saitani asini bona umugambi bosi na mwarangeria kurumambia abagaka abagambi nande ntobasikete etimu nero nerego chikogera nje bona n'umuntu bwebiboko nje ngo chikolenda abagaka abamukunwa tinga bona mbaje bangagere tikuleje ebiboko ngomo igwela na bami tomugambi matoko ni gwete ebiboko tugomo ndala tomo cheso etimu nero agaika bosiro yise kunyatika maya yangu jande goitwa tiri kwana tigete gote timu ya boda chairman vice chairman wale gaya chigota etimu yali chigota mwe speaker hii chigota sikawota mutota gaya mamwa kwebiji okindo sikawota mota chumule ne mota biyana baade bire mota tinya korokane kamera mbiyamo igo ebinde bigezi gokoro moto tiga boda yaba included tuwacha gaiga chiri feketa chiato ko na into aba inni inje gondo murayo boda lakini ko ligindo bochumbi aidinya target bono egende kenite na tebe tyo mongina lecho na cheto bisia ene chifa ichinga na iga ngamote binyali bari tuwakwani rubobe ko rusanza bakayikorongo abagetutu batukwani rubobe abamachoge batukwani rubobe abanjali batukwani rubobe wagirango batukwani rubobe na masinyo makwani wemba mureta ko diki etabwati ngamote binjenege sinsi nabongo nyara guswa abantu abayimeiga barusichanga batame tigambege sinsi akini yarangeri abanyali bari ko rusanza bakayikorongoro eke kiarangeri twayikaro bangeli bakakiabere litukoli rero inje bono ngonya gukwana tina rodime dino no botumbo bo mutagotika lakini umunyali bari anyore kene kiai kerama bagako bagwe national government twanyora kerama bagako je county government twanyora ebina bitutage tusengaki negendo kene ebijana ebiga bagaka mwata biro bagaka modo tigamage hingo bagereza imina bona ngo tana barayo abantu ba boda ngocha bara no murayo ya mobwa desimi agatome nisa amabuta ne eki abantu gai abantu ko barenga abangi lakini abarayo abandi muri motugo ya mobwa tibasantu to bwa tine bigito kwe into ikaranzinze na into bwa to kire bintu nabatoko bakonya samuwe igoma ibura mangana erasti insiye kere kyo mwelyo abantu baminto abanyali bari egento ntobwa tiboni ge myaka ito no komenya nyali bari umege ribugeri mugakanya jaya teba ndo kuwanja nyali bari ega mberu nege sakukende ndobwa ati passport tokobwa ati bintu byaito uchi America ndobwa ati passport tokobwa ati bintu byaito uchi Uganda ingani igaiga ebintu bita mabagaito yobusigari tikache mabagaito yobwani mutikache mabagaito yobunyagitari tikache chigazi cheito chibitana tugenda gukora tikayiche mutiga abantu bande biso kubintu byaito tawo Chinkwana chia yensari mache uyitonere bono mwambie Bran Gori Nyamweya Bran inaye bwike gwakwana kurumunuo kwa iwule nki gwakwana munyali bali takuwa ni agambe runagesa kukende igona mbe mu munyali bali akwambe runagesa kukende naye bwe gwakwanira taliye kuyo number 2 aba machoga batukwanire bobe abagetutu batukwanire abasi batukwanire bobe nkike gusokoteye abantu banyali bali nga bakwanire bobe nande totebingo burunge gatumana aina yetu twangu amuna banyali bali no Bran esiasa eruga toko tumeka buno munyali bali twangu tumeka buno munyali bali okwanu bobenkorokyo ro munyali bali na understand tige ntongo kwanu oise korora abantu nangu address ya n'abantu abayisimwa abanana sana bali ngali abagaka abanana bali ngegali abayisimwa abandi ko batarazo serikali ime abayi kanasta gali no mukudana uri goli ngwa banyali bali ane yana turi baganga address y'umunyali bali
eruka tu ango kwanira no bomo bo munyalibali akigana ngote n'abanyalibali ntu gesa nitu amanyiri n'abantu abasomo twatigaire isikase serikali ite county government ose national government ndogo jwanje munyalibali ebe no muntu mwago goturana yaya ndiko chiango jataka totetia genje tametio bakongo abanyalibali lakini ngote mugote munyalibali na yaya buna ntu abanyalibali nto wanja abagetutu batukwana abagirango batukwana na yaya munyalibali the first time ataye county government ataye national government. Lakini ngakiata hiyo in the fact that Zaire jana bono ari ni numule serikali Zaire jana no mujumbo chole na serikali ekigango kwana egenje tuli umunyana bota umunyalibali lakini yo yoro umunyalibali ngo fili ale gento ngo kwana ituko ndiyo nanya gwa kwibo ko nensari maje gwa kwanda ubigoro yo umunyalibali umunyalibali ngo fili ale gento ngo kwana na nera kige nago na kilo muntu na bwateruga go kwana mo bwateruga mo ngo kwana go sense no bo macho yes na nti buno umunyalibali kana ngo da na abanyalibali tu akwanda ubego ndo fili tiento yero to kwana ubi Mochumbo yenda nyakaro umunyalibali ntweruka yito byo umunyalibali okwegele kegusi kwa ende skuru wasa mege Swahili nige songe keke mo eruga mochumbo itago tu address ni yege Swahili tu address we kegusi abangina abega bagatumara bataje die skuru bagete kumbaro batebe mechando babugate batebe na shate rigokora etokwenda nyagitari gali osengwe tomogonga ono mungu no yomogo tu tamaitike Swahili utamaitike songo akaja kweresa boko mwabwa tomogongo go ntobugate chilango chionse bisa techi yotoja kwiro mochumbo itaka mwege na ndeke gusi muneke gusi ntobugate ke gusi na yaya igaiga buno munyalibali ensali magi tobugate konywa makuru bugeka kwenda bugucho nywa moro ogwenda konywa magai gogende onywa makuru macho abantu mbara mutari konywa merana ekine kemira kyo mugusi ne kemira kyo no nyayo magita na yaya baba nyakindo yo minondri konywa merana ane kazi ni yani oyo twese konywa manai gole kazi ni ane to konywa mu Rwanda bona umno munyalibali to bwate kemira geto ke munyalibali na yaya libageli ga munyalibali to bwato mukwana lito gutokwana eklan no munyalibali to likira to na munyalibali to chamu ndo gwache bisa kubinde bije kuruga bije gotoka ambereska lakini anganyora no mwaka na roli bosongo ke goberere biasale myake mingi sana okoro kuna kudika monyorero karo mochumbi tinkorero ngeko gera ebo kenyoma tete korusyo monyorero karo mochumbi tinkorero ngeke ngeko gera ngitaro bobe aini fese tinyalibali chache aguri to bole munyalibali chache usaguri to bole musei tamenye to e problem yaiteke karango buni mochumbi mono naende akimwana mu burtali gonko muruni mono rero nsali mache nte ubuna genda bwo mochumbo ito nyalibali chache timangiti asena agenda timangito se ninje bieka ana mangano kwana go se na mangana ngo tebeken tali nje bieka no munyalibali ekiagero mochumbo ito rero kera na ringo nyuma ntara rwasale timi yae igoto amenyete gali unya chae inyomba cyanya chae chirento angena ayuba tayo kwanya konyora na intu no munyalibali asite iye turagana ngakiyaya onya chae okwenda kuchike umbu onyo onya chae omunda igoko genda muno yoko genda kuchike nda muno kwenda kunyantro onyo onya chae otongi igoko genda buguchiri kuranya biuto muno obrani sa kwanya konyora rero muno munyali obrani nyamwe no tam e problem rero ntu muno munyachumbo ito nyalibali jaje to mai tinga kiasi turabuke kuchitubuga ibintu bite nageke rango kwana ramangana ari na yaya ebintu bite konya kwegwengana na kwana yo mweli ebintu bite birayisa kuimuka kubya nyalibali byonse bigende gali mumbu ndobwate passport y'abanyalibali turabwate ko cyona kiagera natumikinga ne ky'abanyalibali baminto twatuwa kesa twachoro umuntu turabuke ko cyoro ngaki so benza limache n'utamba Brian no musae ugukwana sana ore ase siasa igetikiga kia siasa nkagirete nga siasa ya ono nyeturanya kama tukamange no revocal sana who is your mentor in politics ningoyo bereka gukwegera siasa inge kabire siasa nange to mugakaraira ara rest in peace ande mundo komenta tuga siasa ikarangorora siasa yaga korang kuiguna siasa yaitganya kore umuseno to Kisii County umwesimi wa Richard muhimu nerementa ikarongorigere yani siasa yae kirongorigere ikarongonyerigere chinkona chae kuigwana kaine chao no kera no matari kandera kitoka kaga no ne president tari como kan no ebinde biga no umukan na nje gendere keke kongita ne keneke lakini tukumura amanya na inwe keneke iga amuko nje ngita abarayi baron kurigereri uno mwesimi wa Martha Karua senior council karago kwa omo senator o Kakamega kana musenata nalo kubuli bu president ngakia karuka kriteria yaje musenata nalo kwa ngora Gonyorore. I don't like Mheshimiwa Gachagua. Na ane ngisa konyore tebe na no Mheshimiwa Gachagua na Ruto igona akiri Ruto ngisa konyore candidate hiyo because tingwanya siasa yae.
na ndinga ngiti siasa yako bana siasa ya musikeri gani Gachagua ne yago tofauti kera tofauti ya nene role nene sana because inje ngote makuru inje ngurwanira role nyumba ya ino Gachagua ngurwanira role no how different are you no ya Gachagua ebintu mbira guchio okwana bi kigera ne national reader brand lerano ura set TV amasemo nere to example egekora nturuchi umete unabarali twarale siasa cyabana abarai how different are you from the former deputy president Gachagua different ino ronje no kimbwa to bukenyombe wega nimbo bwate because ngurwa nando muntu bono kurade nande ni wikambire tyo bukenyombo budando nande bwira masina nando bwate tianda boli brand neki inje umheshimiwa mumonyonga ninganje siasa yago kora lakini utakuwa atiboke nyumba hakuna siku tumeona senata kakuwa na kitu kongoja kitu kongoja kuikanga no chumbenta kitu ani obo senata anda kitu so bugabana alingo da abantu bamwe tuko chamo bo igo brand tena abe ko munyali bali yamo brand yarango kugenda isiko ukwane rebisa kubinde nyakonyora ninde kata abantu bamwe ikora abe ka abantu bamwe namo kugenda isiko abantu banyakora nanga osale obura yo buvo guchaka kurunse onye no kubeka batamo bachakere ko gori kuru gade ko egodi na kodi abantu bonse binda abantu njaka sine kubeka mo bonga nabanyali bali bo lakini gori nyali bali sa cosmopolitan place ko constituency ebwate abantu kurobisa ku ebisa ku byansi toba tabanga robeka abanyali bali bo kamo oatanane abantu biga na tena brand igenda ko boli brand gategerera ndobwata abakaka banene brand ndio tegera liswali ko mugusiamo brand lakini nge tinanyo no chinguru ndagenda ndagenda ndu buyane ndagenda liswali ndege ntokere ngo byangira ndele utaira nelikyo ngetangira nelieke ndobwata abakaka banene ebisaku babwende ko bekigesa ku kyo mugusiamo yes kyonsi njabone igatinanyisanira narangiria abantu nango babekandamu bakisi wikanga kuliko ngakiyaya turayisanira onyaguruso ino muriamu wikambe kente emegendo ngotemba kwanira omonyali bali kerongo genda kuri kikura gose mbobasi nde no muchu ebetini njo muchume nde no muchu mburanza bereke gusi that is very not that is okay kinga kinga kwanira bono brand girelia bono ligerelia onsabe abande uko kwaneke gusina kuburai ntongo genda nere ongake sake kero kwano boko baba okolya abagaka base inoro y'abagaka baiga bagende bakwegere olete muntu wakwende biyera kintegerere bono omuntu rota maitike kaboko amugiko twara umuntu mangete igoro yoboko brand bono agenda yenda oboko obokonga ibokoreta asitayo gesa kugeta bwati mu katibanga yego tamangana yoboko mege koro asuburai sawa bono brand tegerera omenye tega brand ntoka ne tikoron TV ongainereri wata banga ki omo senator bwe county ya Kisii Richard Mumima tabuga tibogo saku talibo ai wata no bwa tobogo saku wata banga ero goja goikobo senator liura atibogo saku ngoko tengo bojume bro muga ntibogo saku abanyali bali bakuchwa choro muntu bwa tobogo saku ndo abanyali bali ntutaketeke saku bona bo omonyali bali yakuchwa choro mujumo muga saku njabona tigabamanye buno muga saku lero nje nsalimaje nimbwa toboke nyumba umunyali bali ndo kwana njumuro umunyali bali bakoli orase umuntu oli asale umunyali bali rituko torachamo nje nsalimaje ninde ko twaro boke nyumba lakini onye tole igana tole igesa ile ngiwe kanto enkole gente kikere enkole ya nemi nge kurworo akini igona igwe buya kero umunyali bali tuakiramo toko kwanere ruge yemo toko kwanere mejande yo umunyali bali toko kwanere mejande nyali bali toko kwanere abana baito tokwane gore abayiboli bayito tokwane gore chinyakitali cheito tokwane gore chikuru chaito aya santo tokwane gore chichiro chaito tokwanera brand nyomba kyokuru yomanyali bali nje nomogeka omogekole lakini tobwata abanyamasijo abatondo baro abageka muroro bono kerukwana abaguchemboro keroko tebanga nubwata obogesaku obokebwata abanyakoni uranda inkiye guchikworo kyabanta abana amanyakoni ngakera gwakirekura omunyamasijo ngakera gwakirekura omogeka ngakera gwakire omotondo ngakera gwakirekura tako taberende nkoyiro bogeka sino no njebona igamwe ndongurwanira no munyali bali nama itegende ni chumuro gende ngurwana no munyali bali tarero ni ntabo mu chumbe nje nsalimaje lero litukulya lero na muta ninta cyo 2027 kabo mu chumbe ndaro munyali bali okugambira umunyali bali ne tabanje enkoro yani gere sanike yona abe bije tarero mambo mu chumbe nje nsalimaje lakini sabali yani mbwate segi ne yo komex wo munyali bali onyoreri bagali bwente ko beli umunyali bali kali amagendero
Omunyali bali. Tega magendero. Kera munyali bali twakira amana Onge kwesi bagocha abale time magendero kya. Ya mono sana. No boli ekiro kyo bojumbe andake. Ntobwate abayikoyo, ntobwate abantu korwa lo Nyanza, ntobwate abantu korononya abaindi abange meya bamenyete meyo mochi busongo, kose bamenyete meya nyali bali chache singicho re town. Ya tokirenga nkubodi ole kura. No gani kura yabe singicho mbale voters banyali bali chache. Abantu no gani no wakere kura. Abamenyi bale busongo yaitu iga baruete isko bamenyete busongo yaitu iga. Mbaro abange bawakachikura. Neji invest, jide ko invest busongo yaitu iga. Omwana ole skuru agasoma kura ne invest. No, ndonte gerere murali angerese, gerere na buri kuri swali. Yes. Nindake banda abangagere chikura. Akire bangagere chikura kubalendere byasara byabo, abegedase constituency yaitu yanyali bali chache. Uyeruka na tunyali bali. Yanyali bali igagete omokoroni igagete ko somusongo agacha ko colonies. Wose egasiae mheshimiwa Saidi Chanda ni mwaro sikibara mbya bale korosia sikorosia chipara. Mbya. Oyetie para korurugoro omwe byasa byo korosia para ba korosia para umenya ki yaya omongo yo nae pare yego seno mwindi yo mengete busongo kana nae pare yiga e para mbya nyerose. Egasia abantu abagene chi investor bacha abaje ko invest nyali bali chache. Tali na boni ga ba korusia ga. Lakini to babura ino. Urai barobya. Baruba kwe. Tebwenere. Baruba ko burai. I don't need chikure cyase cyabanda Brand. Because ndake to munyali bali kwanza. Munyali bali oito. Abanyali bali to sene tara sama twakire chikure nabantu bali sukabanda bamenya isika abantu bali isiko chikure. Abantu bali to no munyali bali to yakire chikure cyaito to yakire chikure cyaito to nyakuri cyaba igato to balendere byasara byabo. Bago twakire. Again to kiraro brand. Abantu nkogenda bale basekira sikia leadership. Nkoso me bale binte binge ebikati yabo amangano yo bagwa abantu ngamonto kete ekira sikia leadership kere very important especially amangana politics abantu nkogenda bale birasiya. Dero nangonyora no mwiko yoro mochumbe bosonga ati nangoro. Alright, nangonyora no munandi ole bosonga omo akini omo indi. Alright, so mwanchu lele byo mona. Brand mbya mona. Brand. Tigato ibirenge. To gato gambira ura enda so abomanyete so. Brand yatanyo ibirenge byo motegerere. Asante mangana bakwanya kwa ne byo mheshimiwa Brand Goli Nsarimache. Tinagona mangana yo president. Ngo yira ntororo. Mwanchu lele andake na bukura sangora kwa ni Brand Goli aka Nsarimache kwa yule siasa chenga kichire na bwigwete nga chiri chiri berera sana kulende 0741583878 0726447367 ayo mwenyene mambia bono asukutolie likorwa andake na bukwana ibirengeli byago koro munyali bali no bateli bali na naye gukwana na intubo mambia ukwana na Brand Gori Nsarimache bono mambia. Good morning Gatambe matu no munyali bali uchakire Gatambe hello. Hello. Oh Bwakire bya. Na kibwakire that. Ya tere tiole. Nga ikwale kwaga gochi. TV. Ere nkyo tali kwakwanira. Mbya tori one Nsarimache kira. Ntunto bwatike sali to bwate Nsarimache. Nsarimache yo. Ene ere ruke ngiya ya maskani. Nsarimache yo. Yo korana kibone ko kwane ko kono muntu tantaine. Azeki biranga libambiri bebe. Eko gara? Moko muboria maswali? Oanza kengeka. Kai, na bakali kwanza kengeka. Omaya gote abanga? Tata ke dia kirukura na bantu bana tata ke bantu banyari bari boka mamwa ke chikura. Obura ingo ko murigo. Biranga libambiri bebe. Mokani ta zari TV ito ya tembe? Yes. Agenda tu moke kaga ndi bigibigi. Ina biranga libyago mwancho mategereri. Taraizana. Ibine byago, asante. Gatembe hello. Gatembe. Hello Gatembo. Mo ya saguru. Nabaga nabara nomero yo mufungo yo mwishimigo yo ganyereri bwayire. Oyo no mwishimigo ganyereri bwayire bwakire byamburaira mu manyi. Iyo ne pata mu manyi bwako kurubo cyari gonga. Yes. Omurayo na wabwana to kwana kini kya kwana arera ko manye myaka yabo yoitire na atati bintao kwana tinto biro kimbi yamana bukabira nbuka ni Kenya. Igone myaka uruche ne mekabwate. Kai. Yo ine myaka ne meka tara ko ngibongo. Ikota ikiruki kyo buchubatike. Ikiruki kyo buchunga. Na tikali myaka na tana ma yakurishonera. Kai, igobona ngiregeisa ine. Bone kiraisa ine? Yanya ko teman kuligirale mbuyango cyane ngo takirale. Kai, Gatembe. Hello. Gatembe. Hello.
Ngakibu akirira tambi yule. Wakire buyo bwelira ba. Mbura siasa tukwa kaka igane mheshimiwa kurunga Brian Goli nsalimaje. Iyo mwana ina amarorera Brian. Yes. Oyigani sabantu cyo cyombogo kurubaraje nyali bari cyaje. Ninkoroja ino yo mwabo kabisa kurusobo. Omwana ino yo minto kamba nane. Yes. Bari ko musabage ende ngorake. Na igoro yo nyomba na kotora ate kiro mudara tori chinia. Yes. Na kukwana mbu ya kukwana. Kwani de gora magenderero. Bari ntwanya ko bayiga yakere kwa mubolinga nyali bari ngakiba kukwana nabagirango nyali bari twazikire sana ne bitaku ibindi bya nyomba ikire sana. Oh yes. Maskani ga turumbo kake. Aha. Maskani ga turumbo kake ko 2022. Yes. Igomo kukwana wo siku hizi. Yes. Yes. Asante sana Isobanto, umusani hone sana. Gatemba lo. Yes. Kai, ayo bumu ngina buyole. Ninkoroche kabisa monene mbiye mono. Yes. Iyo kwata mu kuzine gatinginya. Kai, oyigule. All right. Igon chiko ko tike mebulera yoka. Brani ko lingo yule. Gatemba lo. Gatembe. Namna gani tena? 102.7 Gatembe FM Gatembe TV lo. Gatembe. Kidogo kirankura buguli moika kusibiri choka turenase uyo minto Brian Gori Mushibewa wono mambia. Gatembe hello. Gatembe TV and the radio hello. Hello Gatembe. Yes. Ekemura le studio yabo. Mbuyamono sana kijana. Mbiyamana sogonta mbwanko. Kwa yule siasa chomo sikoje iga. Na ade no moko baamo kigi momedum oyo numurayo boda bodo nino. Ke gwadrete iga saure yerega iga kwelende kanyimbo bono iga nale bateba iga. Yes. Bora lyo mate kero monda ko bolyo bora iga koira nanse no nyoro je kende ko saleka. Ate makoege ke nge twale ko ega abantu sapa ego mucho ko para. Kai go ikobereri. Go ikobereri la ke te kere boga igo kobereri te kurumwe ba ko nyole. Igolende nale bateyo mwana yimbu yale mera kago chaka la kile tigata makobeke bintu biya mera ta mako musaba entre ya nene kala ko na serio gubine ligero tiro cha bantu batagara ali ba ko mamenta la chikula lende tigata maje jinera amanyanga ora yebo ko liwe side ndenga ta yeriyo kufana muga goro yoko twalo bukabira no arega igule sante simyo mweli Gatembe TV and the radio hello Gatembe kitu akira studio bukite sentu no tulega Nanjira bomba tagara to ya kapsa na banga basa kema ko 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 Qatar ayata tambi yule yisiko yenze ya Kenya mbi ande kapsa na bonta tagara ta mwesini wa ensali macha abo nanjino munyali wali bali kapisa lakini renda bono mweta barabutira to basitu bali bebo kwanza na woni wote mbi ya kuona ekere me ya te kuona terwo lakini rende baba ta omete ngakia kata chonchi nchenyo abuna bakusiba kuona tengane ikalintu lakini renda bara ibale yetika tora batika enga kitoro ikoro rendo mumuro yo ni kakunya kumega na boto muro rende chikura rende manyete chikura neche chinobochi all right
nero tiganya ko tema rinde bokumbu tiganya ko tema to kumanya mampina kiwogokia. Sante sana akurukunga nere kuro chinsamo chiri akurukunga kebaso kurwa chinsamo chiri gekonge kurwa doa katal. Sante sana bana bas gekonge. Imambia bono abangi sana several calls coming in umonchumulino motegerali inda dena mugani tukwa na into namambia singambo ya bene bono mambia Kigima Gaiga ase studio Kigima keptukwira na ase brand keptura se studio ibirengerali ebya bange bya chire binge sana mase mukune kabago kwana bande batebirenga ibirengerali bya gonebya lakini ire ngora chinkwa na cheo chibense buna bono nido chigali su ujumbe James Okero korwanya riba masa bagesusu tigaga ki brand to ngaina abataruche yagotenga mofata kuruke umbu omumro yunera tubuwate ni bochingu mofata mugire kuruke umbu mumro nera tubuwate ali ya pi jem no sikomo jumbe ne rolegeti ngagia onechi na yoga ni usikwe amagota bagao yo Lilian chijumbe chiko chakati nyinge kora lende birengere bya bange bikoche kolengani birengere bya bange kuigulenga umuntu koligia kuikae aeberelie kirenge yongireki kelengere limbwate boniga ekiagara nyimantara ali kuikambe ka bantu bamintamo umusimama ona tingo chiko chenchi nanchake kweberere boni weikomo chumbo roto amanyena na bwente kokorera abantu bamintama genda ali okweberere kiga na bwate chia chenda chiae chiujo kokorera abantu bamintama amagenda ebindato tebeti kega nje nona alinge omeda abande ba wakachisini bya ba akregisi lakini kero mo chumbo itangwoni genda kujokorera abanyali ba nona akoroteki ona alinge binte bimbira akoreka nabaka bono mwaka no yo mutu karete chikura chinge boni binte bino mwaka ebe ne pare ka koroswe myaka 3 ndiye ko koroswe kayera igo igende kega tuotiyero mo chimbo eliso neraro na yabeire bobe aswaye goje ground yakorera abantu baitemire tigakorera abantu baitemire ujumbe nere kaiga ntare na simatile good morning muralia good morning abaralia agotebanga good morning abaralia ujumbe ayedo chere ntambakira kya good morning abaralia na umurai okoligia brand inche enkuru kwa Ivan Somongale kuru atunta sente sana Ivan Somongale let me congratulate Bran omusai weso ke korigia uburai. However, he needs to go and revisit the roles of a member of parliament. Otanambe modi presentation, oversight and scrutiny, registration. He needs to be sober, not seeking elective position with emotions. Otanga toli ye kerogo yego chorwa mokubwate na uburobonge. Finally, let him tell people how best he could do the main roles better than the current member of parliament. Taya bantunga inkyura akolebya kubwa olioregeti utiga mangana yobo bonge na sira. Tibwa tibororo. Lakini ende ngende ya tuaro uro ni lingo ikanandi kana no munyali bali togo chai bobe sana. Ostoko tikara magere rande tu amenyere ntuna bantaba. Oh yes. Na igule na uchumbe ina nyegule. Na ndeni njiko tema okeni obororo. That's very nice. That's very nice. Uchumbe yera. I'm very happy about that. Njiko tema okeni obororo. Na ndeni okeni obororo. Lakini kibara chetu na gwatebe. Njiko chitarira kirete metando abantu baito baro kibara chetu ikoroki chikorokan. Ba karo chikorokan njere rengiya. Yes. Ni bante ibono ayo otro chumbo nyali rente. Lakini ba karo nchikoroki kibara chetu. Lakini ebintu mbere binga tura koro kibara chire nyali bari chacho muchumba bwende korosi. Igo chire chinge sana. Kuweje county government ya korosi. Tibara chumo chumbe wana kwanya konyoro turukomanya abantu baito bari komanya pale ne yo chumbe ne yo MCA ne akere ne county government usene national government. Yes. Ninji kwegelia abantu bamite na pare gete kurwa sekete na sekete ne yo chumbe ene re paro mo chumba bwende ko aba chumbe baito ga bago ikaba korakera bako buri chikoro bago chibanga ine bakaji bari kitali chia bago subo gandu kwanya konyoro bari tali aro koroki okonya rosi ya mabere kebera ne komanya roboko omwisimu oro ikanasta na bwende ko tayabantu bamite para ki ere yo chumbe ose insukuru ke mujumba bwente korosi ose inki mujumba bwente gokora igo ninchikorigere abantu baito mbaegeri na imbara ki mujumba bwente korosi na ninki mujumba bwente gokora tuchikokora kuchimutuga. All right. Matilda Kurochinse mocha Facebook ndoche oguka wa ushago Jafet ache kulwa na boigo bana basket paso ujumbe njirenda achiko soma unaona ekebasera agotebanga sida sei piga aki kweli aene salimaji abago Bonventure mobisa watabago kirwa mosocho na boigo Derek Oeri
ababigete ujumbe aye nkongo gabu na bogo 04 baga na bogo Christopher Tandi Victor Mondo Mienda MC Sami Msani Kamili agote boga no arime yomrobe ujumbe nchiroro andake na bogo okiro so Facebook na bogo chirora na bogo nyare ko manyangaki ibagote bogo sina bogo nyara koigwa koligereria birengereria byomo tegere na bogo moligereria korende na chinse muchiri cha YouTube actually nonye YouTube naro mbabigete ujumbe chabo aroro echinde otatige gento bagukana kelina ki andake amaskani anyare ko gakwene kiwa amaskani go chase umurai ole avisi goso umurai ole kirogo chinga kiechiga unabono aiga chinse mecho cha YouTube ndoche oyoiga John Orina agoteba okay ndo chagwa na chingene no mochere na boigo oyoiga agoteba nere kora chinse mocha kitengela atige amatusi lakini onye na amatusi tagotoboa na boigo okay naraiga obigete ujumbe nkongo naro na oyoiga agoteba ngamache insarimache mbele kabisa mbele pamoja na boigo okay ujumbe njira una ochigo takoya Nindo chode nalega goteba he's okay, he's a very good man, a young man with vision but akiani amatusi gotenga is okay but let him go and study leadership. Abangana mange bakolikaga akoranga nabo isesi yabo bantu bajiru chenengia lakini ugetenga ira na ansaki. Okay mwanchumurikire gatonye kusanga mu ate bali tanga ni son lia fu cannot change his mind abana bami dokibate bire siasa ne biere bangera max ya matanga ni ana to konyo na max 100 base uikana kogwa toko perfect wewe yakeko garoko ne school waji go start ngabana una bante biri abo bante biri siasa mbiere kabisa egendo okay na matusi on next round ingo jagaiga ule perfect mo beki ngaki egento kendo ligereri chomo MCA chomo jumbe na wewe chani matunda egento kianga hokiri very nice. Bran admits next time he's a gentleman. When you change your mind, don't ever ora konga kile kile bono waitavire kiagere birengere na abanda baitomete so bana again tuwento kana bana bina siasa ya nini again ndongo ya kurusina matusi lakini baona ninji kosa tinda matusi kimwe ndo na tina amangana na rama ide na ya matusi ama kongo tabenda tinanya kwana imete matusi kingwa na ndire andake amaskani number 2 nande intuna matiri da otu akrembya matru chini tubono tu akubikira sai araira baseme bono kwegure birengere agena nade oboko goikoria abantu abangani bawo kwabo chioboko bono engana yobora ibwensa enkoli yole chikura asweji dai kange edaike mo iga ibere choka una brand kerengari kya unke kikere bona se Kenya ito nation ito Mogusi abwatekura omogusi ni chomura kizi ane Nyamira no mogusi ole chi county chindesco otorigerete tuko mogusi abwate chikura kera abwate chikura egesa kuike kende kenene kiamwire go tubugambi tutumike egesa kuike kenene na indu turagamba buno mogusi ibintu bibiko gande chi county chinde igona enda aria muri Makenya asakuru kuna kikondi muri Makenya tukajikoigora abasaye ba muri Makenya ne na intuba kisi ne county chinde tukajikoigora form Fred Okengo Matiang'i e forum tukajikoigora forum katwenda ali na atara guchi aso wakasha bwanga yakoro ali county Nyeri county kanya konyorana the only county abantu baito bagutumeke ibintu bye mkopa sora pigwa kana 20 byamanya teba bantu bagutumekera agutumio estimate chilon ibintu bye chilon iskisi county byo woke kitati kana ibinde byo woke oburabo chiguru cyo chilo lakini yake na atara kujonga abantu baito babuga system yani para baneri koli ngote iri koli liwende gwetuli kwenda seito abantu bagutumeka kuchiwa bakwenda kuchiwa chikablos yani ngakumina ndika mpaka ngebo ndika no kisi county yetu tikana mwana mangana nyaliba ira chinje bune county chindi akeko kera banda bakurwandira uburayi ngakiye yonspi akeko kera umuntu akurusuka uburayi yakwikububi ngaja kumenya ngeko kera barayi banda bakwigwira ubikera batayiya serikali ngaja konyorana kobere serikali ibintu mbira abantu bagutwa kera nira naguja nkarona tangente y'abantu bayito babwatekura enyombe yende kiyamwe batana yaya una intumo gusingo chiriko tubwate nebisa kwibinde abantu babwate chikura yes abalase bale
tikabera orasi chingaki echi lakini chingaki egetule ali gekobuga Yes. tikabake patani Alright. barete kuja lakini onye barase bare bondi gatika banya kwebere barete kiri baranyare koreta lakini ndutagete kiri kwebere tigatochamo uno mugusi chingaki chigoika tonyore gendeke tokoreta tutali kwebereri. Alright. Sante. That's Abantu very baito nice. babugate chikura. That's very nice. Abantu baito babugate chikura. Ino uchumbengi ya brand. Abantu baito babugate chikura 2027 tubugate sio mheshimiwa Alfred Okengo Matiang'i. Asante. Ne bane serikali imore gogo cha gwatumirwa ruano umwana omino to murwani. Ne bane inje nsalimache kinde ngokwana mangana tari guchiana asuri. Tinko rwani titondwani na ano nyako gukwana mangana mago ne bana mangana na igura bantu mtoro atebiri ituko ndiona yana njikubwatu mheshimiwa zaidi chanda na no hale serikali imurwani ise enjira nero urarwani umuntu igotoko bera twensiga nabakonyora mambe to uranyora ni mambe to kono mheshimiwa zaidi chanda emira. Alright, asante. Inde bingo kire bya change tocha mo ikiganita gete chikura cyo mheshimiwa zaidi chanda kiri cy'abantu bamuhabo twakire serikali yegocha ne serikali yegocha ngo taginde no mheshimiwa zaidi chanda ne yo mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i igo abantu bachoro twensiamo ene resega yo mugusi eyegocha bono korosia serikali gochimotwa abaikoye bamwira bakamba abantu bakuru western nona bagere matango nyakobebere tulikiagero maite kururaira bana tumugete omukwaniri kurunyanza igaguru kumweshimiwa Fred Okengo Matiang'i rero tigamutangazira CTV yahino gagetende. Alright, asante. Mbia mono sana Brian koro asende gintu kana atebenkiringa mbia mono asti omuraia bekire gososo muraia akorire bia obekirwe tike na satara akora bia agororu korende asamaskanya Naiguri. Right, asante sana Brand Gori. Abantu bara bagukongita mwana nganyando mechingwani. Mbarabia batu wakire dekem. Abantu baminto banyali bali chaje ni chumura bara basaba ni bana bambwaza basane followers abanga sana ikuwemo no nyine followers baka chiene michia. Gongo batebi na litkuligia no ndo bwatu murure sinya kitali abantu aroko bwene kwa bwango no ndo tabwate kenda kuli magaro banyasaya musini atu ari asiritukulia lero. Na abantu baminto bechi pikipi. Abantu baminto bechi pikipi. Na barongo bakwaninde kabisa. Oyo minto kurwa Gatembe TV. Orokunga kumada onkorogo nere mugaka bwo maskani mugaka oraga kobe gochiwa boko nere no musani ona san na ino abarali mwango stiga ngo bada inambia mono kimoko genda mokwani ki family chaino na nya zaba ki family chaini afye nya kobo yengi yaliyo abantu baminto bakisi count abanyamira muna nje YouTube present via se chama ya UPA tikamwebwa ati sikumagandire kwelikia se chama ito ya UPA na nje naonde buno mukwanire bwabasai ngendire ko batatea kabisa umwezi mama diankale ko ruchubiri ngoje tero korosie coalition nje ke candidate yana se chama ya UPA no mwezi mwa Fred Okengo Matiang'i na mamu minto ngibolete matakeru no mugaka Ericha Nyamweya no my wife Ann no mwana one Pride Tef Nyamweya Igona barongo bateina mbia mona simuke bwaterete kenkagete na mundi keretia. Asante sana bra. Jabu moyi abantu nkibateba. Mongi nyori ngaki mongi no nyori ngaki abantu bateba. Amasikani. Asante sana Brand. Brand bema sana. No, karibu tena. Brand, outside what we were talking about. Outside what we were talking about. Brand kwa ndolika niza. Okay, no mukaturiki omukomusa. Mbia mono, tigira. Mukaturiki. Asante sana. Wasoro mwanchumu ligilinga ikiraga kuti tokole ngamba itu yabona mambia setu asangire kiguma nensari mache. Lietaliaye liachagete kurwa somosiki Brana Nyamweya Gori. Eye masemo. Kwa niaba ya wote ambao wameshirikisha mpango kuwa ewan nsambili ya kurugu Mike Willis, Lucas Mogaka o Moisuli Mutambe na bande bonsi ya kina Sam pamoja no Mogaka nkorogotua chakadere mambia mambia bono mbia mono sana sinjo utuligiria inchebu na butambe nkuru kwa Geoffrey Msarigo ndoko mwana buli roba the son of soil. Bye bye until tomorrow. Mbia mono nchinguro kwa Matilda o baigo twarengenere Brian Gori ensarimaje baada na kuwa na Sam Namus in coming MP nyali bali chaje if God willing abantu banyali bali bwada chikura bia Thank you.